Anyang laki din! Oh, si kamad gaya mare, nagapong ngay. Ay, nagapuak man dyan ni Madam Anita, Mare. Ha? Apay, nagpalaba man ni Madam Anita? Wan, Mare. Kurtina matkas kada bedsheet dagiti impalaba na kanyak. Hay, naimbag ka pa'y, tadaman na ngayab ka nagpalaba. Siya kat awan pa iya. Kunak man na nagpalaba ni Madam Gina kan kay di Sabado. Naggapuak ije balay da itay. Napan ko sinaludsod na nagpalaba. Ngamla ko na nga inton Martes kanulangin. Tabasit pa'y timurangga. Kasta ka di? Kat sana bali ata manulaang mat nga aldaw. Parikot ko nga ro ti pagbayad ko man ni tilending ko inton Lunes mare. Iso nga agparparikuta kiti kwarta ita. Ha? Namnamaag ngamin nga agpalaban ni Madam Gina ita. Ngamsanot gayam. Ipautang ko laangan kan katitangdan ko itay kumare. Ha? Sana bali, ta saan ko pa'y langmat ang masapol. At dati sweldo nila kay ko iti construction. Iso pa'y laang ti aramatan mi. Ay na, agyaman na ka talaga kumare. Agyaman na ka talaga. Sana bali, tanong agpalaban ni Madam Gina. Kat bayadak asigot ti utang ko gan ka. Thank you. Kasla na bambanog ka siyang. Ne, si kamad gayam Sonya. Ay, nabanugak ka talaga. Oh, napanam ayata kas taunay abannog mo. Nagapuak iti balay ni Madam Anita. Napanak na kilabada itay bigat. Nagado ti linabak iso na banugak. Una yan, Mare. Kaslawan ngamin sa bali ang mabalin mo apanggad ang taan ano samti makilablabada. Anya? Apahay, saan aya ang makapaibaba iti dayaw ti panakilablabada, Mare? Ha? Kasano ko ma, ang makapaibaba iti dayaw kat natalgad mat daya trabaho? Anya lakit din. No siyak ti makilablabada. Ay na, sigurado akas taunay abain ko. Ha? Angam sa bagay, saan mo nga mo ti agbain? Agpada kayo kanibakla. Ne, sabalin sa motan ti turong ti saritaan, Marisonya. Ibagpagaklang ti pudno, ansyang. Makapaibaba iti dayaw ti kasta at trabaho. Apay akas na ti bagbaga da ason niya ken kabakat. Tsak man amo daya babae. Para kano kan kuana, kat makapaibaba iti dayaw ti panakilablabada. Anya? Nakuna na pa'y, ang nagpadaan mi kano kinibakla saan mi kano nga amo ti agbain. Di kiti agyaman, tada na talga da trabaho na akas food server ije ili. Apay anas ken payla nga aguyaw. Saan ang nakaskas daaw lakay? Imalaan na ngay kumano saan nga iti inana. Kas day mo't lang tiugalin ni nana muna, nakauyaw. Kunamlano aday pampanakal day tibiyag. Day tangarod ket, naglaing da nga agsao ken aguyaw. Ngam awan met ngarod pakakitaan. Anya lakit din. Kaano nga imbaga ni Sonya day taken ka, mare? Idi na minsan lang ang nasabat ko iti kalsada, Mari. Ay lakit din. Anyangin ko mati nakababay ni ti panakilablabada. Tawanan pa'y na Sonya't yayan. Naglaing nga ron nga agsaw. Nakauyaw pa'y. Naimbag kumamat, lumang opisina. Tapos na ito sir-serbi na nga guyaw-uyaw. Salbag. Bay amon, Mari. Sa bagay, awan makaabak iti tao na pakumbaba. Ay pudno day ta, Mari. Iso nga ure, uyaw-uyawon na ti panakilablabada ta. Ayos sila ang. Wen sa nabale, tawan mo ti dakis nga raramidan ta. Marangal na trabaho yon. Anya lakit din. Oh, apay kasta tilaga manakaw. Ay, nagsarita kami ngamin kinibos itay nanang. Kahit, anyagay tinagsaritaan yaw anak kaw. Ada ngamin mapukpukaw a 2,000 ije ka ha. Kati itudtudo na giti kakaduak. Siya kanu tinangala. Anya, ay kat imbagam ko maaasaan asi ka. Imbagak nanang, ngam ipapilit namat. Kat, anya ngay nga ita. Ay,
Naku nanang arod nanang, ngaging ga katapusan la kanun ti panagtrabaho kay restaurant na. Anya, ay kasanuta itaan. Sa dino ti pangalaan ta iti pang inaldaw ta, no kasta maikat kan iti trabaho. Mangsapulak langin iti sabali nanang. Itapay laeng, mangsapulakon, iti kasta, apag isuntuin ton katapusan. Ay una yan dagita kakaduam, salbagda. Tapay, nakita da si katinagala iti 2,000, ta si katintududa. Husto nanang, sana bali, taado mo ti trabaho ang mabali na pagserkan, anya lakit din. Amo mare, tunggal lumabas sa kijibalay da Sonya. Adalat tamo di balkon da agtugtugaw. Kabayatan ti panagpaypayubyub na ti sigarilyo na. Ha? Kasta ka di, Mare? Ngayon mare, panagkunak awan trabaho na ita. Ay, wanya agpaiso niya. Idi mat kat inaldaw aram-ramwar. Naikan siguro iti trabaho na day jay. Ha? Siguro, anda man naramid na iti pagtrabahuan na. Anya? Iti nga min nagtrabaho iti panganandaan ti ising iti. Isu ana ikat, tanatiliwan ang nagtakaw iti kwarto iti kahada. Ay, wan anya. Ada nga agpaiso ti kasta nang ngagko idi. Katuan mas, agtatakaw tawanan bay na babae. Sa aguyaw-uyaw kat adaw mat gayam ti pakais-istoryaan na. Anya laki din. Nagpuskol nga ro ti rupa na. Nauyaw, ngam atid tugma ti ima na. Ay, kasjay taramid ang nakababain. Salbag! Nakadamagan mo't iti day talakay. Naibaga ni Punsyo iti kalman. Iti nagiinom kami iti tersiya na ni Manang Magda. Iso kano ana ikat iti trabaho na. Gaputa na gala iti 2,000 ijay kahada. Kunakon kat. Pudno ti atap ni bakla kan kuana. Ha? Mas daaw ni bakla tatunggal lumabas kano ije balayda kat adalang ije balkondang agsigsigarilyo. Una. Naikat nga ro iti trabaho na. Uyaw-uyawon na kami kini bakla gapo iti panakilablabada mi. Anya nga ita, mas nakababain pa iti pakais-istoryaan na. Iso nga ro day tati imbaga kini Punsyo. Uray isuda. Kat ado ti saan da akayat nga ugali ni Sonya agraman ti inana. Nakauy-uyaw da, naglaing da nga agdilaw. Uyaw da nga uyaw, nga mas nakababain mo ti aramid da. Dayjay mo't nga ina ni Sonya, ure ammo na abiddo ti anak na, kasla kanunungan na pay. Siyempre, aginada nga road. Nang runa no maipapan iti kwarta, ay kat kanunungan na talaga, uray saan anasayaat. Anya lagi din. Agkita tangarod inton malam ijay town ha. Bye. Asino ti kinasarita mi ti cellphone mo, anak ko. Ay, kwa. Ti may sa friend kong agtrab-trabaho ijay town. Agsarak kami inton malam ijay magsaysay nanang. Anyat kayat mo asawain. Kat, anya ngay nga rod nanang, balik sa dating gawi Anya. Anya ngay nga rod, katawan mo't pagtrabahuak. Ijay pay lang nanang, kabayatan nga agbirbiro kak, iti daduma trabaho. Oh, sige, adakin ka day ta anak kaw. Ngamnay agan-anad kayo iti gayam mau nga ibagbagam. Kitain niyaw dagiti lalaki pagpabayadan niyaw. Hoy, ni nanang mat, amangan no ada makangag kada kayo. Anyan tulangin ti may bagada. Tatakulas? Anyat gataga masod niya. Gumatangak man iti 50 pieces a face mask? Nay, nagadumot at ti face mask agat gatagam. Ano nga iti nagadua face mask? Anya lakit din aya?
Mabalin mat nga ilakwan naklaangan, tata. Sana kasta nagadupay lang nga sa ludsud yun. Anya? Di kay pala pagyamanan nga umayak gumatang. Nagadupay lang nga sa ludsud yun. Wala, saan man latan? Kukwam lang day tala ko nga face mask. Ha? Inak gumatang ija sa bali at tersena. Ha? Salpak ka. Sa dino ti papanam kat rumabiin. Bibiyang mo kumano sa dino ti papanak, ha? Ne, nagunget kan. Damtamagag lang niya. Agunget ka mo. Wah! Agpada kayo lang kanila kay kulas ang nagaduti sa ludsud na. Asina. Kasano nagpaling nga ado ti sa ludsud ko. Kat may salaang man. Nung sa dino ti papanam ko na kaya. Ay, naka-make up kamot ngamin. Iti nakapuspos ko. Saka naka-face mask. San una makita ti make up mo? Kat, anya kumaita ti bibiyang mo, ha? Ay, sorry, adi. Ha, napudot nga dangos ti ulo niya. Hay! Di na kamlaangan. Nasabat ko di kalman ni Sonya, nana. Naka-make up mat. Sa dino ti pagtrap-trabahuan na. Ha? Salsalod-sudag. Ngam nakaungot kat kanya kon. Apay nga men nga investigador ka aya. Anya? Apay nga men amasapol nga amuam no sa dinaw ti pagtrabahuan na. Manakibiyang kamay. Oo na yan. Dakas gaya mitang salsal. Ay, ang salot. Nyam dati ang iwatan. Anya? Nyam. Tibabanggan na eh. Da kayo nga agina. Na kayo uyaw kayo. Uyawan nyo. Tipan nakilablabada mi kin ni Mari Ansyang. Sa ita. Asal salud-sudag lang no sa dinong ti pagtrabahuan na. Makaungot kayo. Nyam da ito eh. Ay basta. It's none of your business. Maawadam. Naimbag man ta saan nakaakinatawaan manan idinagra na kayo, kumare. Nakaskas daw nga rod kumare. Ay, at damot imot ko ide amureng, anapan ko inala ija ayan ni Madam Juliet. Ni, anda pa'y gayam lalabaan nga imot mo. Imbes akanayon na akatawaan ti panakilablabada ta. Siguro, hindi na adda trabaho na dayjay. San siguro itan? Nabutawan mo itong trabaho na. Sa dino ngay nga ta ti pagtrab-trabahuan na ita. Tanak ko namot akanayon arumwar iti rabi anak nga make-up. Yaman na mo kumare. Sinaludsod ko. Yung kasta unay nga unget na. Uray ti inana. Nakaunget kanya kadi sinaludsod ko. Oo na yan. Taapay nga ta. Apay dakasan ti agsalsal ay isti agsaludsod ita. Anya laki di. Apay, saan nyo nga amuno sa dino ti pagtrab-trabahuan ni Sonya ita? Bakit? Saan ta saan damot nga iba nga lakay? Sinaludsod ni bakla ngam nakaungot dapay kan kuana. Kit no nagsubli iti sigod da trabaho na iti. Anyat kayat mo asawan, Berto. Aday jay 150. Ay, aday jay magsaysay. Ijay ayan ti pagdisdisplayan da iti babae ang mabaybayadan. Anya? Nakaamamot iti dayta? Na, kat no namin ano analabsan da goryo ang nakadisplay ijay. Ada kadwa na abakla agayam na kano. Anya? Ay, una yan. Isumat lagayam, akas ta unay nga unget dano adag saludsod kadakwada. Katuhin, nangro na ti inana. Ay, kapadpada na. Una yan dadya bakit mo na. Apay mo't nga itultulok na amapan agtrabaho ni Sonya iti kasdya klase ti trabaho. Kaslawan da duma apang gadan naman. Kat, easy money ko naman. Easy money ngam kasukat na mo ti dayaw na. Anya lakit di. Amo kun gayam kumare. Anya ti amumon. Amo kun no sa dino ti pagtrab-trabahuan da Sonya. Ha?
Sino ti nakadamagam? Sino pa'y ko ma? Ikaw ti chismoso alakay ko Namin ano kano, anakit kita ti kumpare na nakadisplay di magsaysay. Ew, ti awanan bain. Anya? O relating bakter amin na dut-dut ko agra. Nak. Kundi uyaw nga mayo. Ay, inayan pa ito. Nakar-ariyo mga ti trabaho sirik-sirikan ta. Ay, inayan. Day tangarod mare. Nasaysayahat pa'y ti mapan makilablabada, ngam ti mapan agpabayad iti ure asino dita. Agkakwarta laeng. Isumot lagayam makanayon ang sumipnget ti panagruar na. Tagayam, ija magsaysay ti pagdisdisplan na. Hay, salbag babae. Nagmaya laki din adurabon tingiwat dang agina. Anya laki din. Hey, ataw tigat-gatagam si Kasunya. Ni, saan ko pailangan nga imbaga tigatangag nga yaw awat yun day tamay sa box of face mask? Ay, kaduka na yun mat nga iso tigat-gatagam. Apo! Ha! Ang hindi di ka pailangan. Di ka kit nga awatanan. Tapno at da usaram a face mask yung pagdisdisplam. Tapno sanda ka mailasin na tao ya. Ay, aguray padawang kay manlaang. Ay, sonya ya. Iso matlagayam akas taon ay apong tutyo nga agina. No addag sa lutsod, no sa dino ti pagtrap-trabahuam. Tagayam, illegal. Anya? Tapno amo man niya. Di pa na kilablabada. Legal at trabaho day dyan. Marangal in Tagalog, you know. Ngam day ta trabaho, amapan agpampabayad iti asinula dita alalaki. Tapno agkakwarta ka lang. Day ta, di sana marangal. Mauawatam ti bagbagak. Ay, sardagan nakman si kaabakla. Ang mga nanya pa'y ti maaramid ko kan ka. Abay, ti ko na mabutengak. No! Si kakit ti pagbutbut nga kon, salbag ka. Naglaing ka nga guyaw. Karaliyak mo ti trabaho. Ew! Shoo! Nakakadiri kang babae ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Speaking of pasarabaw, kaano nga tamanan nga agpawit ni Isadora? Ay wanan niya. Hindi pa'y napalabas at tawon tinao di nagpawitan na nana. Un nga raw, manmanulang nga agpawit ita. Saan akas idinabiit pa ijay abraw? Mamin anaw iti makatawan no pawit. Mamin ano mat iti makatawan na makaramanda tao iti chocolate. At dapay na yun na nga imported asabon kandilata nana. Un nga raw, naibusan tay inted na iday. Pawit ko mamanang. Wan nga rod nana. Di yu tineksan. Mano abula na nga awan damag ko may papankan kwa na. Oray siyak nga rod nana. Saan kumutang nga inchachat. Tano kasta kumusta ak. Istoryaan na mo't amin ang mapaspasamak kan kwa na abroad. Ay, naku nampay. Kasla ipalpalastog na pa yun no daduman. Ni Isadora man nga OFW ti pagsarsaritaan nyo kinanalani itay. Bakay? Napagsaritaan mila ang tanabayag mo asan ang nagpawpawit. Ipadlaw yung mo't aday tamang namnama iti pasarabo ti kumari yung OFW ti pagalistuan nyo bakay. Kat siyempre pagsayaatan day ta. Di yun to pa'y maramid ako mustain. Talaga asaan ata mo mi abisi. Nangagkaw tinagsaritaan nyo kininanalani itay. No daman nangag mo, aguli yung makalatan, tapno awan gulo, Andres, ang nalakit din. Hello, Isadora pa kayo? Kumusta kayong di talakay? Nasayaat kami mo't kantatan. Si Kangay, kaano ti panagawid mo? Malpas ti kontratak inton sumaruno abulan. Saan akon nga agsubli ditoy?
No kasta, agforgod ka nga rodo dito Pilipinas. Bakit? Unla kay, makabannog mo't lang ang tagtrabaho dito abroad. At damot din urnong ta, nalpas mo't tin tibalay ta. Una, okay lang no agawid ka. Agbyag tayo lata nga oray di ka agabroad. Unala kay, ay, ni tatangay, adda ka didita, mabalin aka sarita. Adda na panan na, bakit? Agteksak tulangan kan kanong sumangpet tapno makapagsarita kayo mo. Imawag ni Isadora itay awan kayo, tatang. Anya timbaga na ka, Charlay. Malpasan ti kontrata na ito nung sumaron na abulan. Awan kanumot ng ti plano nang agsubli ija abroad. Ay kat nasaya at ano kasta. Makadwata mo't lang ti anak kao. Wan nga rin tatang. Narigat mo't lang no trabaho ti aramiden na ija abroad. No trabaho la akanayon ti pampanunutan na. Makamannog ka no nga rin tatang. Isa husto lang no agaway. Uray saan nga agabrod kat mangan tayo latamad. Ang damot di garden na pagbiyagan tayo. Uwan atatang. Un gayam. Pakipawit mo to maninton bigat ti basita natin nga naapit ka. Nangikargaan niyaw. Adda iti waiting shade. Doasa ko na jay. Isupay amay gatang iti bagas. Malagip mo ka sarsaritaan tayo dinapalabas nga aldaw, Erika. Anya apagsarsaritaan ta na. Ado mo tinagsaritaan ta ngamin, dinapalabas nga aldaw. Ti may papankan Isadora. Apay ni Isadora. Nadamag ko nga agawid kanong dito'y Pilipinas. Ag for good kanumutag. Masino, tinakadamagan niyo? Ti kaaruba da. Na, sigurado kayo, a reliable source mo't laang day tanana. Wun, karuba da nga ron day jay. I-confirm ko pa nga umuna kang tatang na. Ang mga numang namnamatay ti pasarabok at fake news mo't gayam ti panagawid na. Sigay, i-update naktua no anya ti ibagan hitatang na. Wan na. Da kayo ti umuna apang ibagaak no kasanaw. Udno ka di nga agawid ni Mari Isadora inton umay abulan, tata? Way, agpurgod kanumot ten dito lugar tayo. Di saan gaya man nga agsubri di abroad? Saanin Apayan na sa lunsod mo. Awan mo't kiti, tata. Kaya't kula maamuan. Nabayag mo't ngamin asaan kami anang kit-kita. Hello, Isadora, anak ko. Kumusta kayon, tatang? Pasensya kayon ano itala ang anak kaawaga. Ado nga minti pakakumikumak dito eh. Okay lang, anak ko. Ay, adaman sa lunsudak ka. Anya day tatang? Katext mo ka rin nagti kumarem nga agingga ita. No damari Erika ken nanalani ti dakdakamatin nyo. Nabayagan asaan tatang? Di da replyan ti text ko kadakwada. Nabayag nga mina, nga awaninted mo apasarabaw para kadakwada. Anya ti kunayo tatang? Noon niya tinangagmaw, isunay jayan, anak ko. No, ada kwarta di ka unay gumatgatang iti pasarabaw. Idulin mo kitday, tapno, ada gastusin yaw. Un tatang, kasta talaga ti plano. Last day to yun asweldo, isong agtipidak matan. Una, sa nabalay ta, adamot na itid mo kadakwadan, iti nabiit ka pa iti sa abroad. Maawatan damot siguro, no, awan maitid mo ita. Da kayo ngay tatang, at day pagatang niyo. Ay, sana na masapol nga adda pasarabong kanya kanakaw. Umanayin kanyak ti presensya. Anya nga itimbagan ni Isadora tatang. Nagsalod-salod no anya ti kayat ka apasarabaw. Imbagayo kumaa,
Ta di manan unay aggat-gatang iti kumkumpurme. Uy, imbagakan ko ana, ada kwarta na, idulin na lang ngayon. Amok ti ugali dagiti ibilbilang na agayim na. Urasak tatang. Nangag ko at ti asawak ti pagsarsaritaan da nanalani kan Erika iti naminsan. Di dak siguro nakita. Isa nakapigpig sa tingiwat da. Uwan nga raw. Adamat mangmangag kao, agam agul uli makaklaan. Narigat yung sasaw no na duma. Pudno lang unay tatang. Ang mga no panunutan ni Isadora apan ang dadaan laang. Awan, aguli magtayo pa'y laang. Dumteng to ti aldaw, amaduktalan natin may papanit ti dayta abana. Kumusta ti biyahin bakit? Okay lang ang matlakay. Pasensyakan no di ka nasukon iti airport. Amumat. Awan pag-service mi kanitatang. Okay lang ang lakay. Saan a big deal day ta kanya? Maawatan kayo kini tatang. Agyaman ako na bakit? Ang merienda tayo pa Eh, nangalaan nyo iti kamuti, tatang. Ay, siyempre, mulak. Anya laki din. O sige, ramanan tayo man no napukray matlaan. Ay, una, napukray na tabakit. Isumot ikap-kapimi ka ni tatang. Kunakon kat, da kayo ti masabat ko dito'y dalan nanalani. Nay, si kamagayam Isadora. Sa dino nga iti papanam. At dalamapan ko gatangan nana. Kumusta kayon? Ay ka, nasaya at latamot ah. Pagtrab-trabakwan nyo nga ita. Iti laundry shop ti kasinsin kaw. Ah, ni ngay Mari Erika. Ay kat iti pwesto met ani ipag na. Ay, mayat nga rod ano kasta nana. At damat gaya man trabaho yo. Isupay ah. Ay katuwa na. Malang raw, nagpatuloy akaw. Sige nana, tagi-istorya tayon to no saan kayo abisi. Awan tinadamag yung maipapankin ni Isadora, nana. Magsipod na gawid ngam awan pa'y man naawat ta. Naglinabasak pa iti paraangan da, ngam awan matlat ta. Uray siya. Awan sa mo tinamnamaan ta pasarabaw. Wan nga ron, sayang mo. Nasabat ko di tadalan idi napalabas ngal daw. Kat awan mo't ibagbagana. No kasta, talaga nga ron nga awan na nana. Ihimot sa mo't tayo. Ngam di bale, man ano ko man, awan pasarabo ta. Sa bagay, kabailan tamot ti gumatang no kayat ta. Ay wana, isulaang ayat, yada kabailan na agumatang itikas jay. No kabailan na, kabailan tamat nana. Agpakada akong Erika. Amangan no agungot nila kay kaw no marabyana. Mabiit man laang nana. Apay kaday. Matuloy ka diti panagpalingkita intun sa badaw. Ay katwan na. Ibagata ka day kini Isadora. Apay pay lang. Kasano nga tangag paiso nana, ang mga numaamuan na nagkuyog ta, kat adama ibagana. Panunutan na. Ano niya ti kayat na panunutan? Anya kumay ta. Sa bagay, awan to pa iti inted na apasarabo ta, idinagawin. Ay, naalalam Erika. Sa dino ti papanan nyo, nanalani? Na, ang lakit din. Nakita nakpailaan mo. Sa dino ti papanan nyo, kunak, nanalani? Ay, kwa, Isadora. Dalakad mi kin ni Erika. Makichinda kami ita.
Apay adiyo imbaga kanyak ngay nana. Ti amumi akit adupay ti abastuyaw. Ay kwa, mauray da ka di nana. Ay pasensya kan, ngam agur-uray ngaminan ni Erika ijay paradaan. Ay, kasta ka di, sayang mat. Pasensya ka na, inton sumarunulangan na sumurot ka. Sige nana, bagaandak to Anya ti ibaga, Mari Isadora. Adda ka din ni Mare Erika, pare Andres. Ay, dati natin daranda akasar. Duada, kinanalanay. Apay, di da kagayam intugot. Awan mat imbagbagada kanyak, pare. Jak amo no apay, ngam kas lalik-likli kandak matan. Numaminsan, si kamo ti tapik dado. Anya? Jak amo, no, pudno agayam ti pangibilbilangan daging ka. Ngamain, adda dagiti gundaway, asi ka ti pagsarsaritaan da. No bagbagak ni bakit kaw? Ako nga, No kasta, saan apod no agayam ti pangibilbilangan da kanya? isuda lang ti makasungbat iti dayta sa ludsod mo. Nangro na pa ita, adda sakit tinakam daging ka. Tawan ka no naawat da, pasarabo, idinagawid ka. Anya? Dayta ti pudnaw. Asawak ngagpaisoneri ka. Ngam, jak kanunungan ti kasjay nga ugali na. Diretsyon kan, Mare Erika. Adda ka di masapol mo? Likliklikan nak ka di. Sipod na gawidak, di nakmat kinasarsarita. Numapan kayo makitsenda, di nakmat bagaan. Adda ka di dakas nga inaramid ko. Kinapod no na, saan kami akomportable no kasta akadwada ka? Pasensya kan. Nasakit ka di tinakam yo, idi awan na itid ko apasarabo yo, idi nagawidak. Ay basta, awan ti oras ko nga agpalawagkan ka. Panunutom lat tano anyat kahit mo panunutan. Bisiak kita, isa pa nga asim man di ka kumamanaktak. Sika tinagipulong iti dayjay nga Isadora niya. Imbagak laang no niya ti pudno bakay. Chismoso ka matlaunay si ka Andres. Una, tamakadlawan jay tao. Marik na na, alikliklikan nyo. Alangan may, ngagulbunak pa laang may. Imbagam amin anangag mo maipapankan kwa na. Wow, imbagak aming. Nyalakit din. Di mo amo mati ko na sikreto. No saan nyo akayat jay tao, idiritsuyo lang nga, ngayon kwa na. Tapno amo na may piman, ti pagluglugaran na. No da kayo nga tati adda iti sitwasyon na. Anya nga tamot ti marik na yaw. Anya laki din. Nagsakit unay tirik nagtatan. Di kagsangit, anak ko. Saan mo kasapulan ti gaya makasjet ti galanda? Awan la tinaitad ko apasarabo da. Kastadan kanya. Oray di saan ka pa nagawid? Sikan ti pagsarsaritaan dagiti kumaren. Saan milangay magbagakin ka? Kayat miya si ka mismo ti makaduktal. No kasta, tilagayam ititad ko apasarabo ti kayat da. Amom, ti sungbat day ta saludsod mo, anak ko. Agam no sakti si ka, di kagladingay. Agyaman kakit di iti Diyos ta inikat na ti kakasya klase ti tao iti biyag mo. Saan agayam ti pangibilbilangan dakin ka, iso kasjay da. Kat di mo pabasulan ti bagay, anak ko. Oh, agkape ka bakit? Agyaman naklakay. Kumusta tiriknam? Aging gait na. Jak maklon lakay. At damo lang amin basol ko. Sa anak anang tad iti pasarabo da. Di mo pabasulan ti bagim. Pudno tinaibagan ni tatangkin kay tay. Saan na pudno agayam ti pangibilbilangan dagita at tao kan ka. Kita
Idi adda itid mo apasarabo da. Nagsayat da ka. Itatawanan maitid mo. Imadayo damutan. Nasakit lang ta para kanyak lakay. May mayatan ti kasta bakit. At least ammom ti pudno. Ammom ti pagluglugaram. Di ka masayangan kadakwana. Ta sipud pa'y ide. Tilang ipawpawit mo ti kayat da. Sa bagay, anda puntom lakay. May mayatan kag may maysa. Ngam ti maadda anak itigayim akasta tigalad na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din! Kasangsangpot mo pa'y lang ang nagapo dya bangkag mo. Ngam nakarubwat ka manan paeng. Mapanak iti barbershop di baklama ng Gina. Ha? Mapana man agpapokis. Mapangko ko masarungkaran ni Inday Inton Malamkay. Sino nga inday ti ibagbagam? Ni manang, sino pa'y kumahi? Kaya kapintasan nga Inday dito'y lugar tayo ah. Anya? Ay namanang, nagpintas ni Inday. Magusto alauna iti kinapintas na. Ay na, una yan. No iso siguro ti maasawa manang siya kaun ti kararagsakan na paraswan dito'y lubaw. Oh. Nagado manan nga imbagam. Ingkakit din agpapukis no mapan ka. Anya lakit din. Oh, itaman pa yan nakalagit ka nga umay dito yung barbershop ko, si Kapaeng. Pukisan naman kay di maray. Marikag dyan. Ha? Anya ko matinagkum kumaryanta. Assuming. Si kakiti. Agkumaritan to ah. Numadan kami to kin ni Inday iti anak niya. What? Oh, baka pakigtot ka man. Apay, agayan ayat kayo na tigayang ko. Ay, sampay magkidi ah. Ar magpailaan. Opo, arman palagayam. Ngam kumari kun kunam kanya kon. Yan nyalakit din. Malaki iday. Pukisan na kaon. Tapno malpasan. Tinagdigaws. Kalpasan na. Inaksarong karan ni Inday. Kasla sure, ti awanan bain. Sigurado lang nga magusto na kani Inday. Na ah. Gwapo ah. May. Isong awan ti rason na saan nakamagustuhan ni Inday. Kung naktumay. Nyalaki di mo tinayaro hirja. Naimbag nga oras mo, Inday. Ha? Relax, siyak day tao eh. Ni Paeng akagwapwan nito lugar tayaw. Anya? Kumusta ka mo tangay? Iti kinabayag mo iya Manila. Ad-adda mapinmintas ka. Sika talaga. Amok nga wampay kayan ay mau, Inday. Iswa mabalin siguro ti agaplay. Anya? Da magkiditimag ko bayoditak no bilang kasapulan. Agay hata talaga king kainday, sipod pay. Ay, Unay man, saan ka kumama asin na. Ay, hindi sangwanak. Sige, hakidi mo. Unay mo dati. sika talaga. Ala, Inday. No, saan nakpa amaklon naging gayta? Agurayak naging gat kanaw. Laki di ti uday. Kaya aklonin nakto ah. Sapay lang ko mainday. My love. May sakamat? Itakala ang asumarungkar dito'y balay ngam kumanatawa ka kit din? Siyempre, maragsakan akmat para ken ka. Ha? Maragsakan? Iti anyaga po. Oy, akala mo hindi ko alam, ha? Agar-aramat gaya ni paingkan ka. Wen, pudno dayta. Ngam, jak kayat ni paing. Ha? Tapay. Basta, jak kayat day jay alalaki. O may agaram nga awan service na. What? Magmag na nga umay dito'y balay.
Saan akas kinitakyo at da motor na? Kahit mo asawan, ni Takyo, ti kayat mo, kaputada motor na. Siyempre alangan mo't. Ni takyo ti kayat ko amang itulod kanyak no kasjay ama panak agtrabaho. Kan, mangsukon kanyak. Anya, No may papan iti kinataar. Nataarmat ni Paing. Isu na lang, tawan motor na. Isu nga uray ag subli-subli dito'y balay. Pulos asaan ko nga aklunan ko naktumad. Anya lakit din. Oh, si kamot gayam takyaw. Papanam nga ikatromabiain. Mapanak man dita ayan da inday nana. Ha? Sarong karak man. Bareng adda dita balayda. Kayat mo asawaan. Agar-aram ka kiniinday. Ay kat siyempre Anya, Bareng man aklunan nak ni inday. Nabayagan nga gusto akan ko ana. Ngam, Nagbayag tumot ngamin ijay Manila. kahit sapay lakumaa, ngamnay. Dua kayon samot nga agar-aram kan kuana. Ha? Asino nga iti may sanana? Ni Paeng, ti kabsat ni Gina. Anya? Aha! Imposible mo't akayatin na ni Paeng. Kat numagmag na amapan mang sarungkar kan ko na. Ha? Ni Paeng kat magmag na. Idinto ta siya kat adda motor ko. Iso nga amok asyak ti kayat ni Inday. Anya lakit day. Saan ka nung matasikat ti kayat ni Inday, Paeng? Ha? Asino mo tinagkuna iti dayta? Manang Gina? Ado ti mangibagbaga saan ka no asikat ti kayat na. Anya? Numapan mo ka no ngamin sa rungkaran kat magmagna ka laeng. Idinto ta ni Takyo kat adda motor na. Iso nga iso ti kayat na. Ha? Iso agumatang kamutan ni tilugan mo. Anya? Amok adakkel ti ornong mo iji bangko. Mano adaras mo at tsamba ka iti mula makamatis kat. Imposible asaan ka makagatang itilugan mo. Ay kung makagatang amanang. Anya laki din. Uray man no dualukan. Apay kapaw. Anya laki din. Anya? Aguray pa'y manang Gina. Gumatangak to ka day. Saan pa nga ita? Ay na, makapakigtot kamot Paeng. Ninanamay. Rumabiin ngam nakasakay kaki din itinuang mo. Papanam aya. Hinaman sa rungkaran ni Inday nanang. Anya, mapan ka sumarungkar iti balasang ngam nuang ti service mo. Ay kawin na. Nunitakyo ka motor ti service na numapan na sa rungkaran ni Inday. Ay kanuang maakanyak. Nabnabsong na yan. Anya laki din. Ay na, naidumduma kamot Paeng. Ay siyempre maanana. Malain na ko nanang. Barang ada ni Inday di balay dang. Hey! Hey! Imaya man na Inday. Anya? Sapay ko mata, saan ka amaw mo makanyak, Inday? Ay, kwa. Nagnaka ka di nga may dito'y balay? Ha? Ay, kwa? Saan? Ada service ko Imparking ko pala ang ditarbayan niya. Anya? Kayat mo asawan. Nakagatang kamagtan iti motor mo? Motor nga. Saan ang motor? Oh, tanawa mga hindi tatawa. Tamakitang timparking ko ako na. Anya? Ay, salbag takit di! Kung naglakit din no anya tim parking mo ako nam, nuang matgayam? Kaiso, may. Barang siyak ti aklonam, Inday. Nga uray, nuwang lang. Di service ko nga may agaram king ka. Sana kaskin ni Takyo, nakamiyaw ko naman. Yamaka. Anya? Isa pangasim ta, siyak ko mati aklonam. Pangasim Ay, nay,
na napanagaram, nuwang ti service na. Wan, Ayaw na yan. Naidumduma mo ti service ni Paeng, ang mapanagaram kin ka. Noon itakyo, ket nakamiyo, nakasakay mo titinuang ni Paeng, anya lakit din. Kunaklakit din, no anyat ibagbaga na nga imparking na iti arubayan me. Kunak no motor, wano lugan. Ngam saan mo, tanagdakkel anwang. Ay, una yan. Iti kaano man, awan lugar na iti pusok dayja apaeng. Anya? Aklunak man kit din ni Takyo. Tapno sardengan nak dayja apaeng. Tapno sumardeng nga umay ija balay. Ay, si kakit di matinday. Masuro na ka talaga kenkwana. Diyak kaya ti way of courtship na. No way! Ala, aklunan kan Takyo. Ha? Kaya't mo asawan? Agayan ayatan? Wan, isama ni pud ita. Itulod kan sukunan nak iti trabaho. Wow! Ha! Nakaragrag sa akak iti dayta nga imbagam inday. Hay! Kamaudyanan na kat sinong bata nakmadlaangan. Iso a pangaasim Pangaasim, ta saan nak kumapaspasakitan. Ay, ikarik dayta kan ka inday, my loves. Yahow! Manipod inton bigat. Itulod nak iti trabaho, Kan, sukunan nak mat no iti malam. Maawatam? Ay, awan parikot iti dayta inday. Your wish is my command. Anya lakit din. Kat no iti malam amay tulod na kon ija balay, agkapita pa'y sakbay nga gawid ka. Ha? Iti kasta, no maira na nga umay ni Paeng, makita na nga da ka, kat sardangan nakmatan. Ah, ay okay ah. Agtung palak iti amin nga imbagam inday, my love. Gumatangak man iti lima a case a red horse nana. Naa! Nagadaon! Ne, tadi kay kat agyaman ta ado ti gatangak. Mas daaw kayo pa'y lang gumatangak iti lima a case? Anya? Inaklunak nga minin ni Inday. Iso nga agselebrarak mo ten Uminom kami kadagiti barkadak. Kasta gayam. Ay kat nasaya at no kasta. Nakapili mo't laangan ni Inday kada kayo kin ni Paeng. Anya ngay mati binatbat ni Paeng kanyak. Nakamiyo ak amapan mang sarungkar kini Inday. Idinto tanuwang ti service na. Ahaw! Ha? Di pa'y makagatang iti motor na. Ay ngam sa bagay. Husto laang, ta saan ang makagatang. Taamangan no isukit di tipilyan ni Inday. Anya? Ala, yun ti red horse agat gatangag. Tarugyan men ti uminaw, nana. ay awan mon Paeng. Nay, awan ko nga ibagbagam mo. Manang kina? Awan mon dagayan ayat mo't gaya mon da inday kan Takyo. Anyang? Ay. Di na man angawon na kasta manang kina, oh. Ni, kat ibagbagak lang arudan ti pudnaw. Sino mo tinakamam ngay, may? Apaw, amo matan ti lugar tayo, kat adala payag ti daga. No anya ti madamag ije bangir apurok, maamuan adagos, anya lakit di. Ay, makapasinay mo tinday tangin padamag mo manang kina. Anya ngay nga rod, kat awan motor mo. Ni Takyo kano, kat nakamiyo. Sika kano, kat nuwang ti service mo, ngay parparking mo, iti arubayan da. Anya? Ala, saan aday tati makagapong agliday ka, kasta? Ado ti babalasang dita, mabalin mo nga arman. Saan laang ani inday? Talaga kaya madakayo ni Takyo, Inday. Katuan, apay ka di? Ay, una yan. Talaga ba't na mas pinilim na sino ti adda motor na Katuan alangan matamas pilyak ni Paeng. Anuang timapan na iparparking iti arubayan mi. Anya lakit din.
Anya? Sigurado amaamuan ni Paeng nga gayan ayat kamin ka ni Takyo. Iso asaanan apulos nga imimay ijabalay. Kasta ka di? Ay, piman mat ni Paeng. Anya apiman nga ibagbagamat. Saan apiman dayjay? Syakto ati piman no bilang taiso ti pilyag. Anya? Anya? Seryoso ka iti bagbagang Paeng? Sana nga gang angaw man ng Gina. Gumatang ka talaga iti Hilux alugang kaw, kulay blaw. Apo, nagganasan nga no kasta. Addan man pakilugluganak ang arod. Ay kawan naman ang. No saan nakto aparitan ni Jinky, ah? Ha? Nakaamom manan iti day tamanan. Ay na, nalipatan man ti imbagak idikan ka. Adito'y ayan tayo, kat adala payag ti daga. Isuan na bibit pa ngam kimat ti panagwaras ti chismis. Ha? Isuan na amo kakaayan ayat mo gaya man ni Jinky nga anak ni Tata Kistong, ije ile. Ay wine, puno day taman ng Gina. Ipasyar ko to ni Jinky dito balay. No dawayana. Ang asanda? Sana all naka-Hilux Paeng. Ha? Sana all nakagatagan ni tilugan na. Sang kwalugan day tam binulog ko laeng oh. Kundi humble ka man ako na ako. Anya? Ay, sayang. No sika kumati naklon da nga inday, ada ko man nasayat hatid sundo na ita. Anya ka din day tangay bagbagam Rogera. Adalang araw rin ni Takyo nga motor na. Sana kanong arod akayat, gaputanwang ti saksakayak, ama panagaram king kuana. Iso kano ti para parking ko itarubayan da, nagarti jo. Sana kla pabori ti da di alalaki, no? Ada yung mas lamang kang iso. Nagasat no iso man ti babaeng ayatem. Tamalaksi di ti kinagagad, kan kinataer mo, at dapayan pundar mo. Una yan ti kastoy. Rabiin, kan makatudtodo pa eh. Ngam adda pay laang dito'y igit ti kalsada. Anyamatan, dito'y pay laang matawan babbalay, tinakaplatan ti dalig ti motor mo. Wen nga rod. Angam, sana bale. Aguray ta iti mabalinta pagkidawan iti tulong. Aw, ta kayo magayam. Inday kang Takyo. Paeng? Ay, oo, Pards. Na-flat matan ti dalig ti motor ko. Ayaw na yan. Naira na, mo dito yawan ti babalay. Mala, ilugan tayo na itang motor mau. Tayo itulog kayo pangaging gadya balayaw. Hanang anong na itaw, Hilux. Aagyaman na, iti panangitulod mo kanyak aging dito'y balay mi, Paeng. Awan ang yaman na, Inday. Ay na, kinapudno na, mababainak ka. At dagaya man Hilux mo. Kaasi na kin, nakagata mo ito na. Adamo ornong ka, iti nabayag pa nagmulak iti kamatays. Isa di ingatan ko ba? Tamno adama mo iti iparking ko, yarubayan da jingkay. Sino a Jinky ti bagbagam? Kaya ni Jinky ah. Ti kaayan ayat ka, ng anak ni Tata Kistong. Anya? Tapno saan ano, ang timapang ko'y para parking, yarubayan da. Nakababay mo ah. Kung na mga nuy suntuki din, ti saan napangayat ang kanyak. Hilux ah. Kulay blaw. Kwa, mga no adapay namnama tapaing. I-break ko ni Takyo para ken ka. Anya! Namnam! Unay ka mo. Tingnan! Sigurado no awan Hilux ko Inday. Patsyung mo no kaya na. Sa mga ibagatikas tayo tanta da Hilux kaun. Anya laki di. Ay na, nangalaman di tipos ko ti rupa man ang ibagay ti kastakin ko na inday. Kwa? Nga po lang amin ta damiyo ang motor ni Takyo, ison tinaklon mo.
Makapasan na ay. Naamukla ko maakabaalan gayam ni Paing ti gumatang iti Hilux. Isula ko man ti inaklon ko idi. Anya? Ayun ay kan inday aya. At dan kaayan ayat ni Paeng. Iso asarti nga mon. Saan mo nga ituloy na panggip mo amang sulisog ken kwa. Tapno lang ang subli ti panagayat na ken ka. Ha? Nakababayin man ti kasta ko naktumay. Kat, awan mo ti Madina. Panungay kayat nakpay. In your dreams, no ti Hilux na lang ti habol mo. Ti Hilux na latan, ti pakiasawaan. Saan ka dati akin kukwa, salbag ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki Din! Itikal man na nasabat ka, at aimat mo nga ugot ti kamote, mare. Sa ita nasabat ka, ugot man ang tiimat mo. Ha? Ang mga nagsabat na intun bigat, kat ugot man ang tiimat mo. Ay, gagangay na amare. Awan nga min trabaho kita. Iso nga an-anusan mi akin nilakay ko ti agsid sida iti ugot ti kamote. What? Manumot tin alawas akas to kanayon ti sidaan mi. Ay, una yan, mare. Agsapol ka ngamin iti panggedam. Awan mat nga rod ti agayab, mare. Rumor ka, mare. You go out and find a job. No talaga trabaho ti sapsapulam. Sika ti mapanagsapol. Saan kit di ati trabaho ti mangsapol ken ka? Ay, wento, mare. Ay, anya lagi din. Taan anusan nyo latan ti kasabiyag, mare. Manggad ka. Saan mo nga ururayan lata nga adda maapit nila kay mo ije bangkag na. Oh, na yan. Kasto abiyag. Ha? Bigat, aldaw, malam, ugot lata ti kamote ti sidaan. Anya ngay nga rod lakay. Aganos ta ah. Awan mat nga rod trabaho kita. No ngay, mangsapol tamat iti panggadan, bakit? Tapno saan la kumaamang namnamay ti apit iti bangkag. Lakay. Kasano ngay, no, panag-aapit kat maranaan tinalaka-apresyo tinatang. Ay, awanan na. Alawan, manggedak lakay. Mangsapulak iti pagtrabaho. Nasayat no kasta. Awan tinasayata mapasama kiti biyagta. No at datalatan diti balay ngagtugtugaw ngagmalmalam. Magichis-chismis iti karuba kas kada no nyapay dita. Nyalakit din. Ay, naimbag ka ba, mare? Makita ka anak kaigam iti may sa kilo a karne. Ha? Taapay anak ko ng day tamare. Nakunak dayta, kaputa tunggal masabat ko ni Dina, ugot ti kamote ti imat na si Danda. Anya? Wan, iso ako naimbag ka pa'y tadakarne nga imat mo. Awan samot namin trabaho ni Kumari Dina itamare. Ay, awan. At dalang ija balay da nga agtugtugaw nga agmalmalam. Numaburing ijay, ay soas makikaaruba, mabanlang makimarmarites. Sana all adi. Ha? Anya sana all nga ibagbagamad mare? Sana all? Awan si Dan nakastagad di? Aha! Diyos mio marimar. Ay, sika talaga. Ang mga no adda mabalin mo apang irekomendaran ken kuha na mare. Tapno agtrabaho man. Gantap no saan lang agan anos iti ugot ti kamote iti naldaw. Padasak to asaludsudon ti boss may iji grocery a pagtrab-trabakwak. No agala da pa iti trabahador mare. Aywan man mare. Si kanton ti mangibagagan kuha na bilang laan. Naimbag abigat yung madam. Kastamat kan ka, Ira. Naibagabigat mo. Nagsapa ka man ita. Kwa, wan madam,
Nasa paak, taad ako makayat ko sa ludsudan kada kayo. Ha? Anya dayta? Amangan magsapol kayo pa iti agtrabaho. Apay, adag sapsapol iti trabaho. Adda nga minti kumarik nga awan trabaho na ita, madam. Amangan no kayat yung alaan tapno agtrabaho mo iti grocery store yo. Manutawin na. 35 na, madam. Ala, ayabam inton bigat tapno ma-interview. Kat numayat, mangrugi matlaangan inton bigat. Oh, Mare, Rabin, pamanam ngay. Mapanak di tabalay dadina, mare. Oh? Bakit? Apay? Inak ibagakan kwa na, ano kayat na ti agtrabaho, o may iji pagtrabaho ak inton bigat, tanak kasarita kung ti akin ko kwa iti grocery. Kasta ka di. Ay, katuan Barang magagat nga agtrabaho, ta para madlang ka dakwada nga agasawa, day ta. Wad nga rod, mare. Maalang nga rod, labsan ka pa inakon. Wad, mare. Nakasarita kung ti akin kuko iti grocery a pagtrabaho. Kat nakunana, ano kayat mo, o may kaya inton bigat tapno agsarita kayo. Kasta ka di, Mare. Ay na, agyaman ak unay, Ala, awan anyaman na ka di, mare. O may kainton bigat. Kalpasan ti panagsarita yaw, mabalin mo siguro ti mangrugi nga agtrabaho. Wan man nga rod, Mare. Ayun gayam. Kat manungay ti sweldo yu gayam ijay. Minimum, mare. Isu na laang tadabay ti overtime. Ay mayat man, Mare. Wan, mare, isu nga umay ka ijay. Sigurado ang magustuhan. O sige, Mare. Umayak inton bigat. Naimbag abigat. Anya gaminan tinagan mo? Naimbag abigat yumat, madam. Di natuto, tinagan ko, madam. Anya? Di na natuto, kasta ka din? Ni Madam Mat, di na toto laeng, madam. Saan natuto? Kunaklakit din. Ala, nakita mo ti trabaho dito'y grocery. Agtitinulong dagiti trabahador. No anya ti awan, alaan ni bodega. Uwan, madam. Kat anya, mayat ka kading agtrabaho dito'y? Una, madam. Mayatak ngagtrabaho kada kayo. Nasaya at no kasta. Agtrabaho ka nga ron. Tapag saritaan ta inton malam ti may papan iti sweldo. Agyaman ak, madam. Okay. Kumusta nga? Iti may saldaw mo iti nagtrabaho ang bakit? Ay, makabanog ang lakay. Ngaman niya ngay nga rod. Aganos na. Katuwa na. Kakaiso na anaadan ka iti trabaho. Wan nga rod lakay. Ungayan, kasano nga iti sweldo yung matijay? Minimum lakay. Pagsayaatan na laeng, at dabayad ti overtime. Mayatin na ita. Iso nga anusa mo na dyan, barang ijay ka nga agbayag. Kasano nga agbayag nga ibagbagam? Kat makapaasar mo't dayjay nga ayra. Ne, iso tinangisarakan ka iti trabaho nga makaasarmaw. Una, takunamlan no asino ang malakas iti akin kukwa. Feeling na mo't. Anya, Makarengreng nga isulaang ti sumanao no madama ti trabaho. katanya nga ron nga. Iso tinabayagan ni jay. Di ka latabay-bayan. Anya lakit din. Aywan gayam, awan kami inton bigat. Ada atindaran mi akasar ti kaanakak. Kasta ka di, madam. Katuwa na. Kas iti sigod, sikat ti makaamo iti counter, Wan, madam. Awan parikot iti dayta. Kan kanayon mo akitaan dagiti stocks. Wan, madam. Siyak ti makam mo. O sige, agyaman na, Ira. Mapagtalkan kan mapangnamnamaan ka. Awan anyaman na, madam.
Awan at talaga dayjay nga Ira. Ha? Apay ayan ni Ira, bakit? Nagngato ti puruana. Anya? Ta apay? Gapula ang tanako na ni madam nga iso ti makaam mo iti counter inton bigat. Tawan da. Kunam mo ilan no ison akalaingan. Talaga a feeling na kat malakas iti akin kukwa. Ay, unay ka. Tila madlaw mo iti kumarim, bakit? Di kalat tabaybayan. Oho, anya baybayan? Ha? Ti kuna na siguro kat saan amaamuan ti akin kukwa iti grocery ti pudno nga ugali na. Payman tasyak man ti mangidanon to. Anya? Addan to aldaw na dayjay nga ayra ko naktumot. Feeling malakas. Ha? Anya laki din. Anya? Abay ano ko nam dayta, Maridina? Pudno matmare. Kunamlan no isula ang ti malakas iti akin kukwa iti pagtrab-trabakwan mi. What? Nagngato ti purwana ako nak. Ay na, si kagadiman. Ni Ira, manumad na natawan nagtrabaho iti dayja grocery. Isu siguro atal kan launay dakin kukwa. Talkan nga ibagbagamot. Saan dala nga amo ti ugali ni Ira iso akas jay. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ne, kasla saan mumot ako mari dayja babae. Kasla saan mumot nga amo ti ugali na. Anya? Iso ajak pa dyan, asaan nga agkup-kupit ijay counter no kasjay nga awan da madam. Ha? Idi pa ilang nga amok ti ugali na Ira. Iso asaan man a feeling malakas iti akin kukwa, no saan na akayat nga idanon ko ti katatao na. Ah, anya laki din. Nakunam itay nga day bagam, Ira. Anya day jay? Kwa, agpakadak ko madam. Ha? Awanak inton bigat. Adda nga minapatag nga asikaswan mi iti asawak. Sana balit inton bigat laang mat. Okay. Awan parikot iti dayta. Sikalaang mat ti awan inton bigat. Agyaman ak, madam. Alagarod. Agsagana kayon ta ag-close tayo matan. Ay naapo, madam. Siya kunti mangibagbaga iti pudno kada kayo. Anya? Pasimple lang ang dayja babae. Ngem nalibag mo ti panunot na. Ha? Anyat kayat mo asawan? Sipod pa'y, agtatakaw dayja babae. Anya? Amo dagiti kaaruba mi dayta, madam. Gaputa na bayagan dayta nga ugali na. Iso adyak pa dyan, asaan nga agkup-kupit dayjay, no kasta nga italak yu kankwana ti kaha. Ha? Iso asaan kayo kung mga agtalak unay kankwana, madam. Narigatan ko naktumag. Ay, ang mga nuko na inyo, ako mitkita kayo. Tagayam, kupitan na lang. Nagadungaminon, titinaktakawan dayja babae. Iso nga ibagbagak laang tipod no, madam. Okay. Anyalagan nga iti kunan ni Ira iti dayta ngayon bagam. Unay kamutan di na. Anya ko ma, tinapatag akit na ibagak tipod no iti akin kukway ti grocery. Apay, adda pamanagnak mo, nagtatakaw ni Ira. Awan mo't kit di basta. Kaya po, kaslasan ka ngagpampanunot mo di na. Iso tinang isarkan ka iti trabaho. Ngamita, kasta tira aramidam itiliklikudan na. Marurudak nga road. Kasla ngamin iso ti kalaingan ijay trabaho may. Gapo nga taata iso ti taltal kan damadam no kasjay nga awanda. Ha? Agbibisin launay. Makamukan mo niya ti may baganakin ka. Binagaan kan, ngam awan mo't dengdenggam. Anya? Di kan sape nagyaman kan kuana iti panang isarek na kan ka iti trabaho. Ngamita, isumutan ti perperjam. Anya lakit din.
Nasaya at nasapa ka ita, Ira. Aywan, madam. Ada mati kayat ko nga ibagakan ka? Anya ray ta, madam? Idi nga minawan ka. Ada na ibagakan yak ni Dina. Diyak kayat apat dyan. Iso kayat ka kasarita. Anyat kaya ti asawan. Nakuna na ngamin nga amuda ka kano ijaayan yung agtatakaw. Ken maysa, nakuna na asaan na kano apat dyan, asaan ka nga agkupkupit. Tunggal italag ko kan katika ha. Anya? Imbaga na day ta, madam? Wan! Iso ti imbaga na idiawan ka. Diyak amo, no dengdenggan pa dagiti daduma at trabahador. Anya? Poo na yan, Adina. Anya nga taaya ti basol ko kankwana. Awan mati amok. Ha? Ala. Adala ta kada kayo, madam, amang obserbar iti trabaho mi. Awan ti rumbang apanak nakak, gapot awan mo ti amok adakas nga aramid ko ayan mi. Sipod pay. Nyalakit din. Ay, makapangariyat at talaga day di babae, tatang. Kaslasan ka na iruam iti ugali ni Dina. No adapal na iti may sa tao, dadaulin na. Aramidin na abay, tapno madadaul tinagan ti tao. Ay, iso lang nga rodan din sirek ko iti trabaho. Nga maaramid na gayam amang dadaal kanya. Ay, yan niya laki din. Agasam man, taimbaga na kanong agtatakawak. Sipod pa'y awan record ko diti barangay apa nagtaka, unuan niya la dita. Malah, kasaritam tao, no sumrek iti trabaho yaw. Tako na may, asaan asimrek ita. Ay natatang, saan kun nga urayan asumrek pa'y? Inakman kita iji balay da, kayat ko akasarita. Amo mare, awanan ka itibay na niya. Ha? Taapay anak ko nam day tamare. Saan ka man nga agpamarang nga awan amom? Tani, agburburak ti darakkan ka. Anya? Apay, anya launay ti basol ko kan ka. Danapan mo yung bagbaga kini madam agtatakawak. Kuwa mare. Awanan kamot itibay na niya. Kuwa mare. Mare tarupam. Si ka lang arudan ti inserak ko iti trabaho? Ngam ita, siyak matan ti nadaalam iti nabay ka trabaho, salbag ka. Mare. Kuwa. Ay, nasaya tadakan lakay. Anda ko, ngam saan ka akanunungan? Oh, ala Ira, ikam iti pagnakman na, barang agnakam. Uray asawak, sa anak apabor iti aramid na. Anya? Kita ang manday ta? Asawang pay ngam saan na ka nga isakit. Gaputa saan at talaga anasaya at iugalim. Mare. Mapan mo kitin ibagbagang agtatakawak? Anya lakit din. Uray saan kan asumrak no bigat, ta ang mga nuburakak tirupam, jay sangwanan ni madam. Nagkunangamingan ka, amaban mo dadaila ni Ira. Mare. Ura sino, agad makaungat itigas nga aramid mo. Ha? Sika lang arudan ti tinulungan da, tapno maadaan ka iti trabaho. Ngam kasta may lang tinaramid mo, anya nga ita, ano nga ngayon, ha? Nakaraman ka iti tungpa. Saanan ang maulit, Mare? Saanan at talaga? Ay, rumbang laang. Kita ang manday ta, kat uray nila kay mo, kat saan na ka ngay sakit. Gabutaan muna, asaan na nasaya ti aramid mo. Ano ka ba naman? Anya ka lagi din na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.